Kơtang. Ôi, anai să kơ anai, anai nè. Či să mơ̆ng anai mĭ kek anai nè. Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ayŏng adơi. Anai mơi dŏng mă akan pŏk ia hlôp dih. Kâo bơni mơ̆n abih bang ƀing ayŏng adơi ta hmâo ĕp phim kâo. Anai jing ñu yang bư̆ plơi, ia plơi Ƀe anai. Ia mơak yơh, ia anai ƀuh yơh, jing sang prŏng biă mă ia anai nè. Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình đi tăng nhol nha các bạn nhé. À, mình quên. À, ia hlôp. Đây này. Rồi, các bạn ơi. Tơdơm anŭn anai jing ƀan mơ̆ng gah anai. Pơ gah anai nè, pơ gah anai nè. Anai ƀing gơmơi ƀat lĕ kơ anŭn ŏm gah anai. Ngăm ƀŏk đôč đôč. Anai, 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 lĕ anai tăk. Lên đi đừng, lên đi đừng chụp mui đừng quá. Nah, ada prăk lagi. Bentuk pisang. Ơ, lĕ, hana lưa ñu kiêu kiêu. Anai, ană krep, puih ƀơ̆ng măng krep lŏ. Bơ anai ñu lên mơngă jơma adai ôh. Anai, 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 ƀah ôh. Ƀơ̆ng kan anai. Anai, anai ñu krăp măng kơsong ñu čah. Ñu sang ñu ya rau goh. Klep kơsong. Ai. Ôi. Klep kơsong ñu. Anai, ană krep, puih ƀơ̆ng măng krep lŏ. Bơ anai ñu lên mơngă jơma adai ôh. Ai. Ôi. Pap ƀe kâo. Kâo dŏ krăn đôč. Nô, đe ñu dŏ lĕ. Kâo em lĕ đe ñu nao nô. Ƀing ta pŏk ñu anai ñam. Pŏk. Ƀing ta pŏk ñu anai ñam. Pŏk. Kơ ñu, kơnang kơ. Čang mă ĕp dua čơkuăt sang dua rak kơ ñu ta kuăt ba. Mă ba preng. Kơ ñu, kơnang kơ. Čang mă ĕp dua čơkuăt sang dua rak kơ ñu ta kuăt ba. Mă ba preng. Lĕ tơ̆ng kơ ao bơni ha. Keo sao mơ̆ng kia mà ta. Wa bơni. Nê hŏ bơni. Tui đa čui čuai. Tơ mă tiên mă tĕk tĕk ñu mă ĕp keo pô. Lĕ tơ̆ng kơ ao bơni ha. Keo sao mơ̆ng kia mà ta. Wa bơni. Nê hŏ bơni. Tui đa čui čuai. Tơ mă tiên mă tĕk tĕk ñu mă ĕp keo pô. Kâo phrâo lĕ rơgoh anai tơ, mơ̆ng dih lĕ, kâo ta ngă kơ phara biă tơ. Kĕp khŏm lă, khŏm lă ƀuh. Ñam ih, ih, ih. Ñam ih. Apa? Ui, anai, phă kơ anai, anai, anai. Či phă mơ̆ng, mơ̆ng kek anai. Kek hiam. Ôm đa, kơkơr kơ. Ui. Anai, kơkơr kơ ha sa.